J'aimerais commencer par dire que c'est la première fois que je lis des poèmes que j'ai écrits devant des gens. C'est pas du tout une chose que j'ai l'habitude de faire et je suis extrêmement stressée. Voilà. Merci. Squelette de lait. Le temps très l'âme, la pressant de verser une toute première trame. C'est le squelette de lait. Les larmes d'enfants en sont saturées. Elles dévalent leur visage en cascade de perles, d'une clarté plus clinquante qu'elle part des gorges vertes. Sitôt sont-elles fondues, comme reprises par les chairs, que de plus amers leur succèdent. Là est une leçon du squelette qui perle. La douceur des pleurs n'est sauve qu'en régression. Ce squelette d'ailleurs est un savant assemblage de branches et racines puériles. Fourche et souche, lourde des gouttes de sa sève blanchie. La mollesse de ses os fait s'affaisser les peaux, puisqu'elles seules s'épaississent. Le squelette en urgence s'empresse d'en sortir, mais sa chute s'apparente à un très lent accident. Elle en a la brisure de la faim, la cassure à l'arrivée, l'impact fébrile, quand ses côtes se dispersent en milliards de réseaux. Poussée à céder, sa pulpe et son désordre, à ses militairement beaux successeurs d'acier, car il n'existe pas plus docile qu'un soldat, le squelette de lait est l'engrais du béton armé, mais il arrive que poigne des fleurs par les failles. Métonymie. Si le corps est de l'âme pareil, à une carte offrant les secrets, des os et des veines où sommeillent, et ses carences et ses excès, trouvons chaque source de la sève et de l'amertume que j'exsude. Goûte-t-on mes craintes sur ses lèvres, puis sur celle-ci ma solitude? De quel organe dois-je prévoir les plus urgentes ablations? Ceux aux allures de réservoir, où vont pourrir les obsessions? Et de quel membre me départir, moi qui fétichise le bonheur? Pourrais-je renoncer à courir ou accueillir des gerbes de fleurs? Mais me faut-il, par pure prudence, faire rétention de ma chair, tant que je doute de la science du cannibalisme volontaire? J'accepte toutes les cicatrices, couronne à même mon cerveau, qui anoblissent les appendices et épellent mon nom sur ma peau. La reine de la répression. Elle, ascète 100 fois, terratome invisible, à ses trônes déjà, et 100 fois éligible. Elle se fait martyr, tentant mon âme et corps, quand tout entre qui livre à mes yeux ses trésors. Les barbelés bâillants, au devant de son front, n'ont d'épine pourtant, ni l'attrait, ni le nom. C'est l'organe non dit, excroissance de peur, qu'aucune chirurgie n'a coupé de mon cœur. Un boucher aurait beau m'avoir haché menu, il peinerait plutôt à la voir à l'œil nu. Quand son discret patronage me brutalise en silence, moi, j'appose sur la page ce que j'ai de violence. Pour chaque phrase ajoutée au brouillon de mon histoire, j'ai pris sa peau et gravé la marque d'une victoire. Ah, pensiez-vous que c'était un poème et non les paroles d'un requiem? Avez-vous cru que de telles tournures ne pouvaient pas infliger de blessures? Alors les nuits où vos tripes se serrent, soyez régicides, dites sévères, et assistez à l'exécution de vos reines de la répression. Vorace. Je te propose un huis clos. Mieux, je te propose l'ultime intimité, celle de dévorer mon sexe, mais depuis l'intérieur. Je ne m'effeuillerai pas, non. Je te donnerai à voir ce qui est caché. Je me dépecerai, car la vérité est toujours à vif. Passe par ma bouche, ne me brusque pas, pas encore. Introduis-toi avec douceur. Chéris ma chair, chéris mes dents. Touche et apprécie la beauté de ma langue et sa délicatesse. Sais-tu seulement ce qu'il s'est dit ici? Peux-tu imaginer que je me sois pourfendue avec cette langue? Qu'il eût pu avoir des instances où j'aurais voulu me la couper? Cette langue, une appendice. Vois comme elle se frotte contre mes molaires. Peux-tu bien poser tes pieds dans leurs crevasses, le goût de tes semelles m'écœure? Déchausse-toi, trempe tes pieds dans ma salive. Là, ne trouves-tu pas qu'elle est froide? Ce jus, cette sève que j'offre sans détour, si vivante mais si hostile. Tu ne devrais pas être ici, tu sais. Je n'ai pas été faite pour toi. Je n'ai pas été faite pour recevoir. Je n'ai pas été faite pour m'ouvrir. Je n'ai pas été faite. Je ne sais pas pourquoi j'ai été faite.
Tu frissonnes. Est-ce ma grandeur qui te terrorise, ou les mots que je prononce? Les comprends-tu seulement? Comprends-tu que ce que je dis ne sera jamais aussi violent que ce que je pense? Ne crains rien de ce qui est dans ma bouche. Je suis inoffensive quand je parle. Mais si tu m'avais pénétré par mon front trépané ou mon œil énuclé, tu serais morte sur le coup. Futur manifeste. Ces derniers temps, j'ai consacré mon énergie à déjouer le cercle de la vicieuse habitude, chaque jour à créer de nouveaux rituels, à briser impunément la symétrie du cortège. Je rentre en émissaire dans ma propre maison, porteuse du message de la véritable évolution. Et je ne me mens pas assez bien pour nourrir des secrets. Ton avenir et mon passé, nos étoffes sont les mêmes. Nous sommes suspendus comme d'étranges branches, omniscientes par en dessous, ignorantes par au-dessus. Le vent des changements traverse nos bronches, car nous avons des poumons, le talent d'expansion. Si tu cries, je crie aussi, mais nous ne ferons pas plus de bruit. L'une et l'autre n'existons pas dans une même instance. Il faut dire que notre audience est sourde d'une oreille. Autant se murmurer et se confesser pour soi-même. De nos 42 grammes, faisons peser la vision. Apposons notre sceau au bas de notre épitaphe. Oui, il est vrai que tu composes ton histoire. Et ce, jusque dans la mort, tu pourras te faire entendre. Nous hanterons tes rêves avec mes cauchemars. Nous pétrirons tes peurs de la main qui accouche. Puisqu'au fond, il n'y a pour l'auteur que le rôle de celle qui dérange la douceur. C'est fini. Au revoir.